Matunggono nami siang nirok nih dua asa dulu di perbatua ma panatapan panaparan sahak berdua matuk kamu selalu namang beruna langak karoto nami jala rumput paran tujuan neron tu pahun ni abata nomor 2 di bata saat disuruh masa turun tiap di keras buka saat tan ulus nagajang ulus nahembang ulus terorku sahak matuk kamu selalu na jumalu pangkarian jumalu panghurasan madu tu musik ulus kita. Upasatan urus nagajang ulus terorap ulus hembangun saham ita saluna jumalo panggabean jumalo panghurasan ulus itu jadi jadi mana orang berkeluarga berkeluarga dalam tamat 7 menit selalu baru belajar dapat itu udah naik tes ya jadi itu majelis sudah tahu langsung gitu mengarang permasalahan dengan tujuan saya mengatur itu untuk saya semua itu enak jadi itu betul Maria itu berjuang Maria itu dan anak guru itu yang lebih marfutas menjulatku itu ulang belum berjuang bersama dua kan soalnya diraih ajar-ajar di pun kata kasih foto lain untuk kosong dia apa saya orang di warung orang cukup kamu angin dari bangunan di rata cukup kamu sebenarnya dari bangunan tak nah itu dah kamu harus senang Body
naui o mereka ma tidur dano. Kau ini yang betul ma kita beri semua omuson dulu di dua dua. Kita orang habis dulu orang kami bahasa kita tahu dua. Maju. Di awal kamu sih kan. Kami. Lagi-lagi arah-arah ini menjual.
mudah-mudahan mengadak kata Buddha atas kita ingat Tuhan muda dua terduguri hatan itu hatta nabi nasah ina pasonai Tuhan nami Tuhan muda dua pergan nami karena bola kurang Tuhan nami adalah ikon na ihulahun kolomnya ala nambo hatan itu dulu dengan dok tidak ada seorang pada sobo di jadian hakan cuma rapras atau tong main dapota persaudian. Oh, loh. Jadi terlalu buat kata-kata dan Jadi, Mas Niro haru kita sudi terlebih mana muda dua pengantin main di pesta pernikahan menau. Dilas Niro hatai disordo hanya kau pungmu tulang ni bapakmu nyon kau baru makalason ulauka di bagasan sabarian. Alani dohon nami dohon di hamuna samarun na tua-tua takki mawalang galinggang jalagarigu di paisorakon amat dari batama di hamuna anak nabi supartahi jadau lubaran dohon buru nama roha parmas jalapanen matutu. anon pasahatom nami maulus tuhamuna parjolo siang pemuan PPTSB sektor Baligi ala masuk do bapak do koma po tubumuan ni PPTSB magiguk manon muse ulus siang kahami o pumu do tulangmu na pribadi dalam nitangiang nami don tutuhan asang giat tujuluan nyari di pasu-pasu Tuhan tama rumah tangga muna siga jamumur dohot si torok pinopar suang songonima diho bere nainggulan doto beru si morakir dinas mirohata di tikio marulupuluk dan do tekdita suang songonima nang di suhut paranak raja simanulang donon nami do dihamuna dua keluarga sama nilok na tua-tuai asa ador harupang ma tugu-tugu ni lobo ador atiti tugu-tugu ni horbo ditugu sahat tujoloso sailang nang mahamuna tujuluan ni Aryo pairing-iring pahopu sahat tunabar nini sahat tunabar no Matutu.
Orang Amerika mana baru Dari tolong tu dopaku Di monoran tu di doakan Dan kelas mai siang narawat Orang Amerika mana baru Dari tolong tu dopaku Susukuri nomari tahu Di aku di dalam Aku singguli di kepala Susukuri nomari tahu
terlumobi di hamon na tua-tua nami na dapat kami di huta matitiyon. Mangido kami raja nami asal pagkahanis topi partikiano di bogo ni alaman ni pamurad namin raja manulamon di salamat sa lapon raja ni hula-hula nami mapala di pason sa wanima kagulan nami sangat nami tuhamu na tua-tua nami na dapat kami di huta matitiyon. Kalian tulang tahu hulu di hamma. Jadi malatima di Tuhan tahu sa duli. Dungo magcela suruhan nami ang pemunan ng bulan. Di dumani hamudo hami raja nami. Hima di ulaw. Para masuk ni buru nami do hela nami. Ima beremu pahot puno. Saha matang yang munay raja nami. Pasu-pasu ang munay agagari panghurasan di panggabi panghurasan magnite. Ulus gajang rapu. Ulus hebang. Anggi atong mangulus ibadah may di beremu doho pagmunon jala mangulus itu di may amata na bertua dewata tujuluan ya malumba hula-hula nami tulang rambut nami nang kapariban nami paboran tamu mahami manhite sihat nang panilimuna mancakon di harwanani nung ngabusul kami mangatur idah alas uhud ma marjo pusat tangko-tangko nabulan ido di halas sorohan kami jalan di personel kami di bagasan tikyon tuhamuna saluhutna keluarga besar perbuih di holong nabuih hupasatay marhiti ulus si torobrapun yang huwag pahami somari ima soh sadatangnya lalaho pangiduhut tuamat tanamar tua debata asal tok dirahut ni holong na marsiha holongan marhiteho perbuih ni holong ini gabi ma las diroha marhite las diroha ini gabi di patubuh ma akan ragam ni pasu-pasu itiai imana kaning nan hiring ni rohamuna marhite na hot di perrumah tanggau ni dilihot Tuhan madinasida panggadean ditubuni anak ditubuni boru marhitehot di lastiroha dapat panggadeanna
dapat mamuse aka pasarian natama ima di hamoraun dung dapat di hamorauni gabe tugu mamuse ima di hasangapon marhite aka anak sifat tujuloon anak nalo tujolo nagabe pagi hutan dipudi nagabe sipai mau di tonga-tonga si harum buah di bagas sasadarion dung di pasahat Tuhan Tuhamu marhite na pasona di hajojong dung ni sada keluarga di hamu nang hot hamu di parsari peumuna itu adalah satu cap bahkan satu akte di hamuna bahwa nunga hot parsari pemuda di basarion jala ditulupi saluhutna akan tua-tua amat taraja na inata soripada di bagasa sarisan hula-hula marga nang gora pelak kaneng siang balike dohor rombongan dohor na tua-tua hula-hula munape na adong di dolok sanggulon nunga manulupi manang yakon anggiat hamu rumah tangga na berbahagia jala rumah tangga na totok mangoloi Tuhan hut tunduk tu aka aturan ni akana tua-tua muna jala boi dui manang de dia pihamu marsugut maringanan molo boi du hamu gabe pasar hodiri di tonga-tonga ni luar parsaura muna gabe halomoan mahamu gabe sadasi halomoan di tonga-tonga ni luar di dia pihamu maringan rumah pina permuna tujuan mangliangi nasa desa nawador jalakan jangma di hamu barita kami barita horas mangulusi badan mon tuhatta mana mga pehot di hamuna mangulosi to di muna asa solat kamu soha ribuan di hutan naso jadi marmaran di balian naso jadi mahua mana nga di pangarto pehama nomor sogot haduan totok ma di pasu Tuhan atau husim pulihani masuk hatanina tua-tua nama dokon asa hupangiduhani ma di hamuna panggabiani asa haptia mabona ni arsi pahasa da mabona di bulan tu masanggar lahi ditoro ni sapura-sapuran tujulono di perumah tangga muna na baruon tanyang nami aka hula-hula muna salahut na naron di sonnoaing tu ma di hamuna anak partahi jala ulu balang borumuna na patas marwa jalan nama dua hut main nama orang asa hupatuluhal apa dua halima tentu perlu dihamu akan panggabahai pangabahan ningului nipatikon hujur ma di juru nitapian manang natu dia pihamu mangalaka mardongan pos diloha doha porsiau tutuhani tusiha mu mangalaka tusiba bok persaudian nah hopar tusi Masa kami bertumbuh
Rajanani Rajani Hurera tidaknya dua-dua dasur dan bulung nang sesama sekalian dan sudah tamiro Rajanani mana hati kesesatan hanya Rajanani Roma Amuna Teruna Fatima Sonido ate mahahita.
dalam masuk-masuk bagasi bisa pakai seorang itu nanti anjir mana kita mengenai dalam menjadi pengenalan hidup dari dan bersama dengan itu tidak perlu dia akan dari anjir akan terjadi itu anak terjadi pilih yang jadi itu dunia akan Abe dia la poro beruku, anggia magere, nang ditanya mereka tulang, dapat dari lion, jepang dari salahan, akan tutiki namanya roh. Tuksen asa songon itu pindah tua, asa bintang yang nulis, opun nasional, ma anak perinis dia bere, motor mata misal tua. Ye, mata tu. Seorang orang ma. Gabe.
ipagluhalulo ujumuna namar berei las diwo kamu gulo sito kapu gulo sinagajak ang iya man tujuan dari orang yang mana asa torok ma gedang ma berdaga dari kami temui ma di dari mula pununa kamu iman torok ma beliau para tujuan dari karena itulah ada orang semasa tamuan malu ima gulo seperti rasa mana menuju poin muna itu mana bagas nami terjun nami roh lama berpaham soalnya mana pada nami kamu tuh yang bukan musik nami Dari asal berangkat mana bawa nami dalam merapu tanpa dan memang arang-arang dari malubai Asal tujuan dari tujuan, asal tiung disuruh kencang di monta. Tiung dapat kelala muna baru akan tutup kelala itu dari aslinya sekian jago. ya betul Jadi nak huruf tambah musik asal tujuan.